kita, engko' dulu, Jè. Tanya ke kiai kalau nggak bisa. Tanya, "Yai, saya seorang istri mau jadi calon istri." Bawa anak perawan sampèyan ke kiai. "Ka'dinto, Kiai. Anèka kabin." Ngoca' dâ' iyâ, jhâ' ngoca' ka'dinto anak perawan ghulâ. Tako' pas kiai nangghi ghulâ kasokan, tako' dâ' iyâ. Kabâlâ nèka kabinna kiai mènta nasèhat, dâ' iyâ. Mangkana, Pak, mon kabin jhâ' kabin bi' rèng raddhin. Coba tanya lagi, makruh. Dhâbuna ulama, makruh kabin bi' orèng sè palèng raddhin sadhisa. Dhâddhi mon bâdâ dinna' rèng palèng raddhin, jhâ' kabin. Anapa? Orèng mon raddhin nèka kajhubâ'na dhâbuna ulama duwâ'. Sèttong lètèr, duwâ' sombong. Arèya rèng raddhin, mangkana mon dinna' bâdâ rèng raddhin, jhâ' kabin. Duduk remma bhâi sè tao sè kabin. Dâremma bâgi ka Habib. Lah. Jhâ' kompaen, yèn tarèn bengkona tandhâ ghi, sehingga. Allahumma shalli ala Muhammad. Tidak, orang tegang corona. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Jhâ' kok tako', Pak. Orèng nèka bânnya' sè matè karena tako', bânnè karena penyakit. Jadi, nanti, bâdâ sèttong carèta, kaulâ maca artikel, bâdâ penyakit maso' ka sèttong dhisa. Pamit ka kalèbun, sapa nyamana kalèbun? Haji Opi. Hah? Opi. Opi. Ah, pamit ka Pak Opi. Pi, Pi. Sapa, Bang? Engko'. Sapa? Corona? Bânnè. Majâdi'ân. Sapa? Markona. Loh, arapa bâ'na? Kaulâ ka'dinto kodhu maso' ka dhisa sampèyan, kodhu matè'è orèng 1000. Suratan takdir nèka, Bos. Aku, ngoca' bânnya'an. Èngghi, ka'dinto bân suratan takdir. Iyalah, mon la marè tugas cepet molè. Markona, penyakit nyamana Markona, majâdi'ân corona, bânnè corona, majâdi'ân. Akhèrra, dâpa' 2 bulân penyakit ka'dinto kalowar dâri dhisa, pamit ka kapala dhisa. Ampon, Pak Kalèbun. Ah, marè la, èngghi, ndhâr kadâ'. Ètanya Pak Kampong ètelponin, "Bârâmpa sè matè?" "Sadhâjâ 5000." Oh! Ma' carpak Markona nè. Èdâtengngè Markona. "Nana, bâ'na korang ajhâr." "Anapa?" "Bâ'na ngoca' maso' matè'na orèng 1000. Ècongo' neng data sè matè 5000. Ma' carpak kakè, lebbi dâri, lebbi 4000. Lebbina dâri sampèyan sè matè. Sè matè 1000, anapa ma' ghi' lebbi 4000? Kabbhi 5000 sè matè." Ngoca' Markona, "Dâ' iyâ, Pak Kalèbun, engko' ta' matè'è, engko' sè matè'è ghun 1000." Loh, sè laèn, sè laèn rowa katako'an tatangghâna kennèng panyakèt, matè karep dhibi' rowa. Dhâddhi sè matè karep dhibi' bâdâ bârâmpa? Bâdâ 4000. Sè nèka nga' mangkèn nèka nga' nèka. Anèka mon sampèyan terlalu takut, lockdown, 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 bherrâs bi' orèng Cèna èpalarang. Bherrâs èpalarang, mènnya' èpalarang, gas èpalarang, tello' èpalarang, sè bânnya' sè matè mèkkèrè karna arghâ larang. Kalakowan bâjâna 100, arghâna sè bengka karna mèkkèrè tellor lebbi bânnya' daripada sè bengka karna Markona. Paham, ghi? Nah, jadi ta' osa ko'-tako', ya jhâ' ngal-bengal ghâllu. Lagi, kalau di satu daerah di situ ada yang positif, empon jhâ' ma'-semma'. Lagi, mon bâdâ sampèyan jhughân harus paham. Nanti kalau ada mudik, keluarganya sampèyan yang datang dari Jakarta, umpama di seperti ini, sampèyan juga harus membantu Pak Kepala Desa. Bagaimana caranya ngabâlâ, Kang, Lè', bân jhâ' kalowaran kadâ'. Anapa nèser rèng-orèng? Enjâ' ta' nudu, bân ta' sadar. Mè' pola bân dhâggi' nolarèn ka orèng, bân ta' belum tentu sakè' kèng bân istirahat kadâ', coba dicek dulu sampai aman. Ini harus saling membantu. Jangan dilimpahkan ke kepala desa melulu. Ini loh. Iya. Hah? Termasuk penuduhan. Mokong. Mokong, betul. Nah, ini kan, makanya, apa namanya, ya harus paham. Bukan dituduh, Pak. Bukan dituduh. Lagi, sampai jangan kena anu. Apa terus kayak kemarin ada video penolakan-penolakan haram, karowan. Coba bayangin, mon kakè sè matè ètolak bi' orèng, dong. Mayit roke mulai odi paling calokan, kayak kita ada ini balik. Ampun, Pak, lagi sudah ada prosedur dari pemerintah kalau mati dirawat. Terus sampean, enggak, tugas kepala desa ka'dinto yang menyampaikan. Nanti kalau sudah wabah, baru kepala desa saya lagi. Loh, udah remah itu. Udah remah, kok lakon udah, oh iya, kayak ngomong. Iya. Nah, makanya bocah jadi kepala desa, jadi kepala desa. Ora nyaman tuh beli lagi. Dari barokah makan lagi, dari aman kabi, ayo saling pahamlah. Bapak Kepala Desa punya tugas dari pemerintah menyampaikan, ya sè lawan, Pak. Ta' ollè, Pak, ngelawan kalau sudah kepala desa, kalau sudah jadi, nggak boleh. "Man atha'al amir, faqad atha'ani," kata Rasulullah. Mon sampèyan naati kepala desa, enga' naati Rasulullah. Paham, ghi? Jadi kalau ada keluarga nanti ada yang datang, "Matè'è topa' ka corona, kok." Iyâ, ta' promosi, ojhân dhibi', Bun. Bun, dâpa' è dimma kok ghellâ' ma' dâpa' corona nèko? Perceraian, dengarkan ya, karena kebanyakan kebodohan, budhu. Banyak budhu. Di antara kebodohan yang paling fatal adalah apa, dengarkan? Biasanya bertengkar itu sama mertua. Ini saya minta maaf. Tolong, sampèyan, he orang laki, orang laki itu namanya wali, walinya si perempuan. Dan dia dikatakan oleh agama punya kekuatan penuh. Seorang ayah dan kakek namanya wali mujbir. Seorang wali yang boleh memaksa anaknya perempuannya untuk menikah kepada siapa saja. Makè na'-kana' paraban tandhâ, mon pa'an makabin dhâddhi. Kenapa kok diberikan kepada seorang ayah? Karena seorang ayah tidak mungkin mencelakakan anaknya. Karena seorang ayah pasti memiliki yang terbaik untuk anaknya. Makanya, tapi, dengarkan. Kalau sudah anak itu menikah, orang tua harus jaga jarak. Kata orang Hadramut neng Yaman, onèng Yaman sampèyan, onèng. Bâligâ ka lao'. Baik. Wah, bânnya' jhâlân ta' nyaman. Èdingngaghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, dengarkan. Neng Yaman ka'dinto adhâbu, "Man ba'a janab." Man ba'a janab. Orang kalau sudah jual, ndak boleh deket-deket. Begitu juga mertua. Kalau sudah ngawinkan anak perempuannya, jangan terlalu ikut campur urusan si mantu. Padahal eppa'en ikut campur, sehingga sampai terkadang cerai gara-gara mertua. Ini salah. Mbok ro tanganna, Beb, suar. Bo, Pak, di zaman Rasulullah itu ada seorang perempuan, Pak. Kok tako abit ghâllu, jârèya? Loh, jâ' aman, aman, tabu' ta' aman, tabu' ta' aman. Tabu' ta' aman, kok. Kok, anu, kok, kok. Salam, salam. Boleh lah, jâ' keluar ngakan, ta' kèra ngakan di ceramah, deh. Ini lagi. Dengarkan, di zaman Rasulullah ada seorang wanita. Suaminya pergi keluar kota. Kalau bahasa kita ya, bahasa sekarang aja, nggak usah bahasa kitab, ta' kèra paham, ghulâ ta' apal. Jadi cerita. Nah, apa? Seorang wanita ini suaminya pergi keluar kota. Si perempuan ini ada di rumah. Akhirnya apa? Karena sudah pisah rumah dengan bapaknya, bapaknya sakit, saudara lakinya datang, "Dek, Assalamualaikum." "Èngghi, Kang." "Bâdâ napa, Kang?" "Anu, Dek, eppa' sakè'. Maju nyongngo'a. Bâdâ ma' sakè' satèya." "Engko' ghi' ta' pamit, Kang, ka tang lakè." "Lho, eppa'na bâ'en rowa. Ta' osa ridho-ridho lakèna bâ'en. Ta' kèra ta' ridho." "Tako' ghulâ, Kang. Tako' ghulâ, Kang." "Ta', coba." "Berangkatlah." "Enjâ', Kang. Tako' ghulâ." Entar ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ghustè, ghulâ sobung tang lakè, èpakon ka compo' kalowar ka'dinto. Tanya'aghi, Kang, ollè apa bhunten?" Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Athi'i zauji. Taati suami kamu." Akhirnya apa? Ta' kalowar. Dâteng polè. "Dek, eppa' kritis. Satèya bâ'en mon terro, anu, apa mon temmo, mon ta' kèra temmo selamanya, bâ'en. Ghun nyongngo' bhunten, Pa', bâ'en." "Èngghi terro, Kang, kèng dâ' remma ka'dinto, jhâ' rèng ka'dinto ghulâ ta' pamit ka tang lakè ghi'an, Kang. Ghulâ ta' ollè izin kalowar, Kang, bi' tang lakè. La, nelpon ta' aktif HP-na, Kang." Akhirnya napa? Huh, ana' korang ajhâr. Nyessel, Pa'. Nglaèrraghi bâ'en, ko' nyessel andi' tarètan binè nga' bâ'en. Kalowar teppa'an matè. Ding matè, èntarè polè. "Dek, satèya marè bâjâ la, ghun èntè' bâ'en. Mè' pola bâ'en terro nyèyom eppa'an bâ'en satèya. Mon jhâ' bâ'en bhâkal nyessel selama-lamanya." "Terro, Kang, kèng ghulâ ta' ollè izin, Kang, dâ' remma nèka." Èpèsoèn, dhâddhi èghunjingin sadhisa. Èca'-koca'èn dhisa. Padâ nga' dhisa ka'dinto. Mon dhisa ka'dinto, dari kesimpulan Pak Tinggi ghi' buru, tadâ' virus corona, sè bânnya' virus colo'na. Èngghi, èngghi. Mon virus colo'na jhâ' bânnya'an ka'dinto. Akhirnya apa? Meninggal, dikuburlah si bapak ini. Akhirnya menjadi perbincangan sedesa. Adâ' virus colo'na dhâddhi. Ana' korang ajhâr. Lakè jhubâ' leng-celleng arowa è roma. Nangès sè binè. Lakèna dâteng, matana bârâ. "Arapa, Dhi'?" "Tokar. Bâdâ sè nokol." "Sapa, Dhi'?" "Enjâ', Mas, engko' èomongè orèng." "Dâ' iyâ carètana." "Tang pa' sakè', engko' ta' bângal kalowar polana ta' ollè idin dâri kakè. Anèka, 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 sampè' ghulâ èca'-koca'è orèng." Ètegghu' bi' lakèna, èbhâkta ka Ghustè Kanjeng Nabi. "Ghustè, tang lakè èkacaca orèng sakampong. Dhâddhi ponapa ka'dinto? Abdhina ta' onèng jhughân, Ghustè, jhâ' abdhina ta' neggu' HP. Kèng neggu' HP nelpon èidinin bi' ghulâ." Apa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Kabâlâ ka kalowarghâna sè matè ka'rowa, soro asokkor. Barokana andi' ana' nga' nèka ta'at ka lakèna. Eppa'na ka'rowa mellèr, eppa'na ngaduwân ajâm." Bâdâ rèya ngaduwân ajâm. Bu, ma' bânnya' dinna' rèya. Bisa apa lagi? Sampura. Oh, sampura duwân dinna'. Eppa'na rowa mellèr, lebur ngadu ajâm, alèrèkan ka binèna tatangghâna ro, kèng andi' ana' ta'at nga' nèka, èsapora dusana sadhâjâ bân Allah, gara-gara napa? Andi' ana' binè sè ta'at ka lakèna. Jadi, seorang istri, denger kan? Makanya, orang tua jangan ikut campur urusan mantu. Bisa menasehati dari jauh, jangan terlalu dekat. Karena Anda sudah tidak punya hak penuh. Karena surga Anda sudah pindah ke tempatnya seorang suami. Paham, ghi? Nah, kaulâ pesen jhughân ka manto. Bâ'na jhâ' man-nyaman. Mola bâ'na andi' ala-anan orèng, eppa'na anu, bi' depan bân matè rowa, Bu. Mandi lakè ngabâr on sampèyan, Rebi. Denger, kan? Seorang mantu harus tahu, Pak, manto nèka korang ajhâr. Sapa orèng sè palèng korang ajhâr? Manto. Manto rè korang ajhâr orèng. Mangkana mon nyarè manto, pateppa'. Carana nyarè manto nèka bâdâ tello', kèng ta' èocola kan mangkèn. Mon èonjhâng polè èocola bi' ghulâ. Oh iyâ, Pak, ya, Pak, Pak, ghulâ nèka. Denger kan? Manto nèka orèng sè palèng korang ajhâr. Anapa? Sebab manto ka'dinto karep dhibi'. Èngghi. Molaè kènè' ta' noro' mellèyaghi popok, ta' noro' mellèyaghi susu, ta' noro' masakola, ta' noro' mellèyaghi kalambhi, dhing la rajâ nyaman ongghâ, ya. Lho, iyâ kan? Dhing la rajâ nyaman ongghâ. Sala dâ' iyâ bânnè ghun nyaman ongghâ. Sè yang mana anak ini surganya ada di dalam orang tuanya, dengan diangkatnya sama orang tuanya, ankahtuka. Si mantu ngomong, "Qabiltu." Maka napa? Maka sowarghâna Sowarghâna na'-kana' binè' ka'dinto pinda ka lakèna. Kan karep dhibi' dhâddhi manto. Mangkana mon nyarè manto jhâ' sembarangan. Anapa? Mon la èbâghi sampèyan ta' mèlo pa-ponapa. Paham, ghi? Nah, mantu, dengarkan. Seorang suami yang bagus adalah seorang suami yang mau membantu istrinya untuk menjadi istri yang berbakti kepada orang tuanya. Seorang istri yang baik adalah seorang istri yang mau menjadikan suaminya itu berbakti kepada orang tuanya. Kadhâng bâdâ rèng binè', lakèna nèka ta' kèra molè pèssè ka ibu, entek-ngetek, tako' ka binèna, tako' ka ma' lampir sè bâdâ neng bengko, bâdâ dinna'. Bânnya' kabbhi. Tako' campur ongghu dinna'. Bâdâ carèta kèng ta' èocol mangkèn, ta' arè-marè ghellâ' ceramah. Penyebab perceraian nèka bâdâ tello'. Apa sè ghellâ' sè pertama? Salah di dalam niat. Nomor dua, karena bodoh, karena bodoh. Kurangnya mengetahui, seorang bapak menikahkan anak, nggak tahu caranya jadi mertua bagaimana. Nggak tahu caranya jadi suami bagaimana, nggak tahu caranya jadi anak apa, istri bagaimana. Ini penyebabnya. Dan yang ketiga, penyebab perceraian adalah ini. Apa? Apa? Alat komunikasi. Ini, Pak. Di sini banyak pahlawan kesiangan. Ngèdingngaghi, yu, jhâ' ter-lèter mon la andi' lakè, yu. La andi' lakè, la andi' ana' ghi' SMS, apa cebukan, apa yang. Dengarkan. Ada buat apa? Dengarkan. Ini bahaya, Pak, alat seperti ini. Kalau sampean nggak kuat, nggak tahu caranya, ini bisa bahaya alat seperti ini. Banyak perceraian di sini. Makanya, dengarkan. Kalau suami itu, Bu, dengarkan. Kalau suami punya masalah, jhâ' curhat neng Facebook, jhâ' curhat neng WhatsApp. Aku juga butuh perhatian. Ngoca' rèng lakè' sè ta' ju-paju kabin, oh, iyâ, mangsa jhuko', iyâ. Ada, kenapa? Iya, gini-gini, kasihannya kamu. Ngoca' sè binè', "Enak ya kalau punya suami seperti kamu." Lah, dhâddhi. Ada, Wak. Ada, Was. Maso' bhâi, ko. Ada bhâi, ko, maso' ka penonton tadi, Pak. Paham, ya? Allahumma shalli ala Muhammad. Dijaga, ya, dijaga. Penyebab perceraian ada tiga. Salah niat, karena kebodohan, karena alat komunikasi. Paham, ya? Nah, dan juga, apa namanya, penyakit rumah tangga tadi ada tiga. Yang pertama adalah timbulnya keinginan untuk selingkuh di rumah tangga. Itu penyebabnya adalah kurang bagusnya sholat di rumah tangga kita. Dan yang kedua, apa? Yaitu adalah sulitnya mencari rezeki. Ketika menikah terkadang sulit mencari rezeki. Apa penyebabnya? Kalau sampean menikah sulit mencari rezeki, itu sebabnya satu, kurangnya Anda berzikir kepada Allah. "Faman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Siapa orang yang kurang berzikir, dunianya dipersulit. Makanya kalau sudah kawin, kalau sudah, apa namanya, kalau sudah nikah, jadikan, apa namanya, istri itu membantu kita untuk semangat ke pengajian, noro' dzikir, noro' istighosah, hadir ke pengajian. Arèya jhâ' kabin jhâ' semangat, alako arèya alon-jhâlân, ka bârâ', ka tèmor, sura madu, sura api, sura apa bhâi, èntarèn ka kabbhina. Waterpark, water konen, water apa bhâi, èntarèn. Pantè nèka, pantè nèka, ta' tao bhâjâng, ta' tao ka pangajiân. Adâ' rejhekkèna èpasèrrè. Kenapa? Sè mèrri' rejhekkè nèka Allah. Sè mèrri' rejhekkè nèka Allah. Bâdâ carèta kèng bâktona ta' cokop, laèn bâkto ècarèta'aghâna. Sè terakhir sè nomer tello'. Apa sè nomer tello'? Ghi panèka sè nomer tello' adalah melarat nyarè hidayah. Terkadang ketika di rumah tangga kita penyakitnya adalah kita punya suami kok sulit dia menjadi orang baik, itu kenapa? Hah? Nah, kadang-kadang kita punya istri, kenapa istri saya ini kok sulit menyatukan antara istri saya dengan ibu saya? Ta' ollè hidayah terros. Anapa? Dikatakan bahwasanya, dengar kan, mon bâdâ keluarga melarat ollè hidayah, sebab adalah ta' mapan ka rèng towana. "Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran." Nah, dikatakan bahwasanya orèng, mon orèng nèka pengko nakal sebab andi' dhusa ka rèng towa. Andi' dhusa ka rèng towa. Dengar kan, Pak? Orèng, dengar kan ya? Orèng sè palèng palang, orèng sè andi' dhusa ka rèng towana. Orèng mon andi' dhusa ka rèng towana, odi'na èpacalaka, odi'na èpasangsara bân Allah. Bâdâ carèta, adhu, ma' carèta orèng. Yo, dong, ya terusaghi. Ya terusaghi, cokop. Terakhir, ghi. Sènga' minta terros maju, kol belluk. Hah? Mungkin, mungkin kol belluk. Tabu kol dâpa' kol belluk juga. Terusaghi lagi. Wah, coba masuk hati lagi. Nih, masuk kresek, masuk ke dalam mobil. Ini lagi. Ada seseorang datang ke dia. "Assalamualaikum, Kè." "Waalaikumsalam, Jong." "Bâdâ apa, Jong?" "Abdhina ka'dinto, Kè. Ka Malaysia, kènèng bhâghus, Kè. Ka Jakarta, corona. Alako ka dhisa, sossa. Dâ' remma ka'dinto, Kè. Kaulâ nèka sossa. Andi' dhusa napa kaulâ?" "Oh, ghâmpang, Jong. Bâ'na andi' sala pola ka rèng towa?" "Èngghi, Kè." "Pernah nyentak, bâ'na?" "Èngghi, jârèya nget-ngenget terros, Kè. Ta' bisa èkabâlâ. Sentak sakalè, yâ, lho." "Jong, orèng mon andi' dhusa ka rèng towana, Jong, odi'na ta' kèra soghi, ta' kèra soghi, ta' kèra soghi, ta' kèra soghi. Dhuli mènta sapora. Dhing rèng towana kakè ngoca', 'Iyâ, Cong, engko' nyapora, engko' ridho ka kakè.' Cong, rejhekkèna kakè ngelocor dâri pèttong labâng, Cong." Akhir apa? Anu, Kèyaè. Anapa? Rèng towa kaulâ pon sobung omor. Lha, arèya sè ghâbây bâ'na calaka. Èdingngaghi, Cong. Manossa sè palèng calaka adalah manossa sè andi' dhusa ka rèng towana, ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè kaadâ'. Ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè kaadâ'. Anèka ana' sè palèng calaka. Bocok rèng towa kaulâ sè ta' ghenna, ghi. Lho, anapa? Matè ta' lèng-bâlèng. Kè ngoca' kan nyaman, engko' matè, iyâ lagghuna, Pak. Oh, iyâ la, Cong, saporana engko', anu, engko' matè lagghuna, Cong. Èngghi la, Pak, iyâ saporana engko', Pak. Iyâ la, Cong, iyâ sapora bi' engko', Cong. Kan nyaman, ghi. Iyâ, rowa berangkat haji, nyaman bâli matè. Orèng sè palèng palang, orèng sè andi' dhusa ka rèng towana, ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè kaadâ'. Orèng sè palèng palang, orèng sè andi' dhusa ka rèng towana, ghi' ta' mènta sapora, rèng towana matè kaadâ'. Padâ remma, Kèyaè, carana mènta sapora kaulâ ta' pernah sukses ka'dinto. Cong, carana mènta sapora ka rèng towa bâdâ tello' carana. Napa sè tello' ka'dinto, Kè? Lho, arèya ta' bisa èocol mangkèn, coba. Coba dâ' remma, kok sayang jhâ' polè ka'dinto. Dokter ta' cocok ka'dinto. Habib lapar ka'dinto. Padâ, Kè. Yâ, lapar iyâ, Jon. Dhâddhi kodhu cepet ka'dinto. Mon tèngghi lapar, Kè, ghellâ', yâ. Hah? Coba kamu, lain itu benar lagi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bon, lagi, ka'dinto bi' Pak Tèngghi soro nambâ sakonè', ta' apa. Kaulâ ngormat Pak Tèngghi, ètambâi sakonè', kèng seputar nisfu Sa'ban lagghu' malem, ghi. Nah, seputar nisfu Sa'ban dan juga tentang penyakit corona ka'dinto. Dengar kan, ghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna ghuru abdhina untuk menghadapi corona ka'dinto, sè pertama, jhâ' ko'-tako', ghi. Jangan terlalu takut. Karena apa? Ketakutan itu yang membuat orèng matè. Sè matè'è anèka ketakutan. Anèka ghi, Pak. Sampèyan nèka andi' penyakit, andi' penyakit, Pak? Hah? Jhâ' ngoca' ta' andi'. Andi'. Hah? Anapa rèng miskin tangalè ta' andi' penyakit sebab sèttong. Rèng soghi bânnya' penyakit. Padahal mon èbitong penyakit nèka lebbi bânnya' rèng mlarat daripada rèng soghi. Anapa? Rèng soghi anèka minumannya, makanannya lebih baik, lebih steril. Mon sampèyan bâdâ kakanan makè pao bucco', kon nèng èrèngnga ta' bucco', tetep èkakan bi' sampèyan. Mon rèng soghi ta' endâ' sakalè. Kopi mon cellep ta' èènom bi' rèng soghi. Kèng anapa rèng soghi lebih pendek umurnya dari rèng mlarat? Kesalahan orang kaya satu. Apa? Lebur check up. Rèng soghi lebur cek, nè' sakonè' ècek, nè' sakonè' ècek, temmo kabbhi penyakit. Kencing manis, kencing pahit, darah tinggi, darah rendah, ginjal, asam urat, asam manis, temmo kabbhi kapèkkèran. Makanya ka enjâ' kok kene. Ghulâ, enjâ' ghulâ. Arè apa? Akhirnya matè karena kapèkkèran. Mon sampèyan enjâ' nèka ghulâ bhâi kakan, bâdâ apa rèya? Tè, ènom, jeruk, saè. Apa polè? Roti, tadâ', kakan, donat, kakan, prèis ka sendal mon sampèyan. Kèng anapa omor rèng mlarat ka'dinto lebih tinggi sedikit daripada orang kaya? Karena orang mlarat ka'dinto ta' mèkkèrè penyakit, mèkkèr pèssè. Ladhina, jeng-ajeng. Lengngen sakonè', èkerrèk. Padahal anèka kennèng migrain berat, èkerrèk, tèdung, bârâs. Mon rèng soghi kennèng sakonè' panas, sambi check up, 100.000, 200.000. Èngghi, èngghi. Kèng anapa rèng soghi ka'dinto lebbi lanjhâng sakonè' omorra? Karena ta' mèkkèrè. Polana ta' èpèkkèrè. Nah, makana mon rèng soghi ka'dinto sakè', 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 matè. Mon rèng soghi, mon rèng mlarat ta' sakè', mo-temmo matè. Mo-temmo aghântang nèng sabâ. Bânnè ta' andi' penyakit, wala. Sara. Anèka kabiyasaan rèng dhisa, dhing lappa'an sakè', tang sakè', tang pa', kanu tabung rajâ, kennèng èancan bi' tatangghâ, kennèng èancan tatangghâ, arowa kennèng lèbâr ngakan cèlo', dhâddhi. Ngèdhing, ghi. Dhâddhi, mon rèng mlarat nèka ta' andi' penyakit, mo-temmo matè. Jadi, nggak usah terlalu takut. Yang nomor dua, perbanyak sodakoh. Karena sodakoh ini nolak bala. Ghi, perbanyak sodakoh. Ta' kodhu pèssè bânnya', nè' sakonè' makè kakanan sodakoh. Anèka nomor dua, nomor tello', pabânnya' sholawat. Pabânnya' sholawat, sè nomor empa', pabânnya' doa. Nah, doa ka'dinto terutama besok malam. Besok malam, malam nisfu Sa'ban. Hidupkan doa tidak ditolak, kata Rasulullah. Dan Ghustè Kanjeng Nabi ta' pernah carpa'. Doa tidak ditolak, di antaranya ada lima malam, di antaranya adalah malam nisfu Sa'ban besok malam. Mulai maghrib, maka neng Yaman, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' tèdung malem mon malem nisfu Sa'ban ka'dinto. Anapa? Allah turun merendahkan kepada hambanya, mengatakan bahasanya, "Hal min mustaghfirin, hal indahu hajah." Di apa? Di malam nisfu Sa'ban mulai maghrib sampai subuh. Mulai maghrib sampai subuh, orèng mon mènta ka Allah, èkabhullaghi. Mangkana, neng malem nisfu Sa'ban, karena doa mustajab, para ulama kita membiasakan kepada orang awam supaya hajatnya dikabulkan, karena malam di situ ajal sampeyan ditulis malam nisfu Sa'ban. Ketentuan sampeyan, ajal-ajalla sampeyan ka'dinto, dhâggi' malem. Matè apa kennèng corona, apa abinè Markona, lagghu' malem tolèsna ka'dinto. Mangkana, lagghu' malem ka'dinto, pabânnya' apa, pabânnya' istighfar, pabânnya' doa, di antarana Jangan sampai lepas dari musola, dari masjid atau rumah kita, besok malam baca Yasin tiga kali. Kenapa baca Yasin? Karena dikatakan Yasin ka'dinto istimewa. Yasin liman quri'a lahu. Yasin ka'dinto tergantung sè maca. Niat napa? Baca Yasin, èkabâlâghi. Bâdâ rèng matè, maca Yasin. Bâdâ hajatan, maca Yasin. Lagi, nah, makanya maca Yasin tello kalè. Sè pertama, niatin untuk panjang umur dalam ketaatan kepada Allah. Nomor dua, apa? Niatin kaangghuy rejekkè sè barokah bân èberri' kasehatan bân Allah. Sè nomor tello', niataghi kaangghuy ngangka' musibah corona ka'dinto, kita bantu besok malam dari rumah-rumah kita, kita bantu dengan sunnahnya Rasulullah. Insya Allah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kabbhi andi' Allah. Markona, corona, colo'na, kabbhi na-na ka'dinto andi' Allah, ghun bisa sè nyellok, mon terro abâli, kodhu Allah sè nyellok. Mon Allah ngoca' abâli corona, bhâkal abâli. Ayo, besok malam kita ketok pintu langit. Kita, apa, kita goncangkan arasnya Allah dengan munajat doa-doa, dengan membaca Yasin tiga kali. Èngghi niatkan untuk supaya desa kita, apa, kampung kita, Madura, Indonesia, diberi keamanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mon bisa, besoknya setelah, apa namanya, malam nisfu Sa'ban, ya, siang harinya apasa. Mon bisa apasa, terutama sè ghi' andi' otang. Hei, sè ghi' andi' otang Ramadan. Betul. Besoknya apa minyak, bâjârèn. Èngghi, bâjârèn. Oh, lanjhâng nèki mon nerrangaghi tentang majâr otang nèki. Apa, ngoca' tambâ polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Paham, ghi? Ka'dinto sangat penting, terutama besoknya apa, malamnya ibadah sampai subuh, semalem, Pak. Semalem nèka penting. Nentowaghi sampai dalam setahun ka'dinto, ngghi. Dan juga, apa namanya, untuk besoknya apasa mon bisa. Dan niatkan juga diqadha, niat untuk qadha Ramadan. Niat untuk qadha Ramadan dan puasa nisfu Sa'ban ka'dinto, sunnah puasa ka'dinto, ngghi. Niataghi, bân jhughân dengngaghi. Besok malem bâdâ orèng sè ta' èsapora, yo. Makè maca Yasin, makè maca Quran, ta' èsapora, yo. Sapa? Musyahin. Orèng sè atokar. Ta' nyapa ka tatangghâna. Sobung, ghi? Hah? Terrossaghi, Kè, terrossaghi. Paham, ghi? Orang yang bertengkar, orang yang nggak nyapa, maka tidak mendapatkan keamanan. Ayo, besok, mulai besok pagi, kita minta maaf kepada siapa orèng sè atokar ngoca', "Kè, malem satèya ko' sapora, lagghuna jhâ' sapora ta' apa-apa. Kor dhâggi' malem ko' sapora, Kè." Yang punya orang tua, saya pesen, ayo telepon orang tuanya, kasih uang, niat sedekah, niat mabhunga orèng tua, niat minta sapora, mè' pola sampèyan andi' dhusa. Lagi, mon sampèyan ta' èsapa bi' orèng towana, andi' dhusa, maka sampèyan ka'dinto ta' kèra èsapora malem yang dikabulkan doa oleh Allah. Ini yang bisa saya sampaikan. Saèstona terro malanjhâng, kèng bâktona ta' cokop. Insyaallah bisa tapangghi polè dalam keadaan sehat walafiat. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.